He maha ngā hangarua e tuku ana ki ngā rua para. Ā, ko Tāmaki Makaurau te mea kino rawa atu i tēnei wā. About 30% of the material that that comes out of recycling bins in Auckland and goes to the the recycling centre ends up getting sent to landfill, either because it's contaminated or because it isn't actually recyclable. Ahakoa he maha ngā kaupapa e aro ana ki te mātauranga, e ai ki a Matt Perryman nō Parakore, me kaua tātou e whiu i te haepapa ki ngā tāngata. It's an industry problem that the government needs to take control of and regulate. Individual people can't actually make a huge difference by just recycling alone. It's not going to solve waste and pollution. Recycling contamination alone is adding further processing and disposal costs. We think that's around 3.5 million at the moment. Ko te iwa paeheneti o ngā para hangarua i hangaia i te ao whānui ka hangarua. E whakapuaki ana a Para Kore ki te kāwanatanga kia pānonihia ngā ture mō ngā kai whakanao. Making sure that they are responsible for their products across their lifetime, not just from when they sell them and then they do whatever after that, end up polluting the ocean or the rivers. Implement reuse systems and support repair rather than just producing more and more and more. It certainly doesn't come down to the the ratepayers or the households or businesses alone. It has to come to a, a system-based solution as well. And what that means is government involvement. Now, Ka piki ake te maunga o Ruapara, ka piki ake hoki te utu whakahaere mō te tāone me ngā taumahatanga ki te kimi i ngā whakatikatika.